gokhon inna i di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Di hamu amang parmusik nami. Baen hamu ma jo. Molo nunga ijalo hamu, boi jo tu. Nunga ditopi tongkonan nami parhitean. Manang na boha pe tongkonan on, hamu do na manohot, ndang hami na manaruhon. Malo-malo ma nai manganju. Nang songon i ho ito. Unang be dibaen ho pangalahom songon na di jolo nami, di jolo ni jabu ni simanua mannon namboru on. Dohot di jolo ni dai on. Molo di jabu ho, ndang dope dioloi pangidoanmu laho mansuhu. Molo dison ndang boi songon i. Alana boha do na mamili naeng marrumah tangga. Sada nai. Unang be sai mar-TikTok-TikTok. Ai. Molo mar-TikTok ho, ndang ho maila, ahu do maila. Mulai i. Baru molo adong parmasalahan, selisih paham di hamu, hamu marsisungkunan. Unang adong tor dibaen status di Facebook. Ndang habereng jolma. Ima. Holan i do hatangku tu ho ito. Jadi songon on do ito. Sada dohononku tu ho iboto, tongtong ma Tuhan i boan hamu di bagas rumah tanggamuna. Karena mauliate. Ulos pasu. Molo hami holan parhitean do anggo na mamasu-masu tu hita. Di na manjalo sakramen pardongansaripeon hamuna satonga-tonga ni be. Asa anggiat ma rumah tanggamuna na gabe sitiruon tu ari angka na mandok. Adong do hata ni natua-tua na mandok, mangkuling hata garing, hawa na pangkamuna. Hatop ma, borungku dohot inangku, paading-adinganna dohot boru. Donganmuna ma i. Saur matua. Asa tadi pitu tolu ma ihut-ihut di saoloan. Saleleng ma mangolu borungku dohot inangku. Jala satahi ma, jala saoloan. Dipasu-pasu Tuhan. Asa dipasu-pasu bujur ma di tonga ni tapian. Tusi ma alak borungku dohot inangku. Tusi ma tongtong dipasu-pasu Tuhan. Musik. Daud. Ro do umakmu, na dapotan hami mandua amas. Manjalo tuhormu, tahe do jalo hami inang. Di ma inang i. Sai unang mambadabada hamu on, hela nami on. Asa las roha nami. Asa boi roha nami tu hamu on da inang, sai tau hamu on di bulan ni boru. Di do, na so, di ma boru, hela on, sai tanda hami. Sai tanda kau dang, on, tuang, sai do, eda boru. Setia, setialah, setia sampai mati, seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah bahasamu oleh kasih setianya? Setia, setialah, setia sampai mati. Antong, mauliate ma di Tuhan, parhorasan ma di hita saluhutna. Dison uli roha ni saluhutna pribadi. Adong namboru, adong kaka, adong namboru. Jadi, nangkin, hata si Tarlumobi ma di bagas joro ni Tuhanta nangkin, marhite na poso. Ala hita halak Kristen, tung so jadi hita sirang, ianggo so sirang di hamatean. Jadi na uju i di waktu haposoonmu, tinggalhon ma, lupahon ma sude. Di haposoonmu tung songon dia pe angka pikiran, hubungan dohot angka na asing. Nga ito do roham, rongkapmu anak nami on, donganmu saur matua, paranak na marboru hamu di joloan ni ari on. Jadi, molo adong waktumuna di satu saat annon, boi rohamu mardalangi tu jabu ni amangboru ate, di Batu Amas. Jadi songon hata ni natuatua na mandok, balintang ma panggabean, tumundalhon sitadoan, arimuna ma on gabe anggi. Ala nga dipat hulahulanta marsipaolooloan dohot hamu na suhut paranak. Helanami dohot borunami. Jongjong hami dison. I ma anak ni Raja Parna ito na adong di huta ni simatuamuna on. On ma apala ondolan. Ni on angka na i pudi on tong do di desa Ampar. Molo au ito di tungka toruan do au. Jadi molo simatuamuna on, molo hela on Simatupang on, nunga ditanda halak on. Alai borunami hurang dope ra, ala on dope sahat ate. Jadi au pangidoanku ito sotik do. Molo na sehat, mulai sisahat do ra diboan anak ni Simatupang tu jabu on, nga godang na sehat. Bahkan sahat tu sadari on, hutaudurhon taala pasupasu sian Tuhan i tu joro i, tong do so goar ni hela on, las rohanta. Jadi au huondolhon gomos tu ho ito. Tangkas do hutangihon nangkiningan soara ni bapa dohot uma. Pamatang do na balga, anggo pemikiran hurang dope dewasa. Alai pos rohangku, halak Simatupang na manganju hamuna. Alana on pengalaman do muna di halak on. Nga godang luat di dalan ni halak on. Jadi molo tung pe adong hurang di rumah tanggamuna marsogot, unang tor maringkat ho tu huta da. Jala tong do songon pandokkon ni ibotong nangkining, unang dibaen tu Facebook. Jadi do. Jadi na sehat on otik do. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai. Mauliate ma tadok tu Tuhan, mauliate ma tu hita saluhutna, ala dilehon di hita hahipason di bagasan tingki on. Di hamuna ito nami, mauliate ito, digokhon dohot joujoumuna, ro hami tuson i ma na laho manjalo pardongansaripeon bere nami sian bagas joro i. Mauliate ma ito da. Di ho bere, mungkin wajah-wajah tulangmu mungkin ndang tanda ho kan, ndang tanda ho. Alana molo hubereng adong angka ulaon di hita di Manduamas, holan ito do ro, lae pe olo do sekarang, lae hama be, iba pe pangaranto do iba, ndang na tinggal di Manduamas. Jadi mauliate ma di Tuhan di gokhon ni halak ito. Bere, nangkin nunga manjalo parbogason di bagas joro i hamuna, dijalo hamuna i ma hata ni Tuhan i na pinasahat ni pandita i, diboto hamuna do, didokkon do nangkin, ingkon Jahowa do ondolan ni keluarga i. Molo so i do ondolanta, marisuang i do didokkon pandita i. Jadi mauliate ma di Tuhan, i ma ditiop hamu. Ito anggo na berkeluarga on, tadi taon nangkin didokkon bere. Pasti bere. Molo tingki di haposoonmuna, mungkin bebas hamuna kan. Aha pe diulahon hamuna, mungkin ala hamu dope ndang adong na mangorai. Pas mandokkon i bere nangkin, baru i ma Facebook. Kalau ada pun permasalahan, jangan terus distatuskan di Facebook. Karena itu sudah semua orang yang mengetahui kan gitu. Jadi di bereku, tiop hamu hata ni Tuhan i nangkin, sampai di adong do sada songon di tonga-tonga di keluarga on, ibarat mangalang tobu. Molo hea hita na mangalang tobu, molo talang mulai sian ujung sahat tu toru, marmacam do dei. Jadi do kan, adong na song, adong na songon na asim-asim, adong do na manis. Songon i ma keluarga i. Jadi manang songon dia pe annon keluarga i, bere, nang ibebereku marga Simatupang, ingkon dos do rohamuna. Unang tor molo adong persoalan di keluarga i, laho iba mangalualu tu natuatua. Selesaikan dengan secara jantan di keluarga i, asa boha, asa ninggal unang tu angka orang tua hita marraja, asa sonang saganjang umur. Kan i do bere kan? Jadi anakku. Jadi, mauliate ma amangboru. Dohonon nami tu hamuna, las rohanta. Na rap mangulurhon hita nangkiningan. Bere nami, boru nami, ompu. Mangulurhon tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasupasu sian amanta pendeta. Jadi, songon on do dohonon nami tu hamuna, bere nami, boru nami, pahompu. Nunga godang mangalean poda tu hamuna, mulai sian nangkiningan sian bagas joro ni Tuhanta, nang angka saduru hulahula. Molo hami ndang poda ganjang be dohonon nami. Pangke hamuna i poda i on, ingot hamu ma i. Angka poda na nilean ni angka hulahula nangkiningan dohot amanta pendeta, asa denggan rumah tanggamuna tu joloan on. Molo hami ndang poda ganjang dohonon nami, sidoboti ma hami. Musik nami, baen hamu ma jolo di hami musik na hombar tusi. hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Mauli pe songon i raja nami, ndang tarpatupa hami songon na hinirim ni rohamuna. Di na ro hami marsomba dompak hamuna sampulu jarijari pinasada ni simanjujung. Raja nami, tung i dope na boi tarpatupa hami di hurang ni dalanmuna. Martangiang ma i tu Amanta na martua Debata anggiat tu ari na mangihut on sinur na hupahan hami gabe nang na huula hami jala pesta huula hami, asa tung boi patupaon nami na uli jagar dompak hamuna saluhutna si raja ni hulahula nami. Tung mauli pe songon i raja nami, asa tintin ma na tinopa tali hotang pangarahutna. Otik so sai hami na tarpatupa hami, mamasu ma Amanta na martua Debata, tung godang ma pinasuna raja nami. Martangiang do hami di Tuhan, anggiat tung pek saur matua hamuna, asa tung adong pangalaman pasupasu di hami pargellengmuna. Songon i ma sora nami, mardongan mauliate. Pukul sandiri ma amang, dok ma hata na uli hata na denggan. Jadi mauliate ma di Tuhan, na mangalean hita. Iya. Asa unang lilu hamu annon. Masih kop sude. Dah, pas, pas, pas. Oh, i ma. Ingot be, masih ke di mana? Dok hamu ma hata i tulang. Nga be huida. Jadi songon i ma. Jadi mauliate godang tadok tu Tuhanta pardenggan basa. Di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita timpak tongtong di bagasan nang pe naung borngin on. I ma di na laho manimpuli di angka ulaonta. Jadi di hamuna iboto nami, dison ro do hami lae ito, i ma angka hulahulam na sian Podijuk. Tung songon on pe di angka haroro nami lae ito, mamboan ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma maminta nian Ompunta na martua Debata. Asa anggiat tu joloan ni ari on i diula hamu i manjadi. Sampai hata ni abang nangkin on tu hamu bere nami dohot boru nami. Adong do hata ni natuatua na mandok, hot pe inna sopo i na pinahot ni gulanggulang. Manang na boru ni ise pe taho dialap bere i, hot do i boru ni tulang. Boru ni tulang. Jadi na hupangido hami bere, molo jabu ni tulang, buka do i 24 jom per hari. Dipangido roha nami jala dihirim roha nami, ro hamu tu jabu ni tulang na laho manigati hudon ni nantulang manang na rekrek ni piring ni nantulangmuna. Jadi tung songon i pe hata nami bere, hamu ma marpaganjang di bagasan rohamuna. Songon hata ni natuatua ma na mandok dohonon nami, pinantikhon bujur ma inna tubu di topi ni tapian. Tu dia ma tong hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian dohot panggabean dohot parhorasan. Ala nunga singkop di angka hata na uli hata na denggan, asa sahat na uli sahat na denggan. Baen damang ma musik na hombar tusi, asa huboto hami anak pinompar nami on tu tonga ni jabu. Huboto hami. Horas ma. Horas, horas, horas. Horas. Mardongan ma uda. Mauliate ma tulang, raja nami, raja ni hulahula. Tung mauli pe songon i dope di angka haroro nami. Mamboan ahu sadia dompak hamuna. Tung bani roha ni raja i. Sai anggiat ma tutu di hata na uli, hata na denggan, panjangkonon na pinatupa hamuna i, raja nami, mangkorhon na uli na denggan ma i di hita saluhutna, tarlumobi di hami pargellengonmuna. Sidok boti ma i, mardongan mauliate. Gabe, amangboru. Jadi hita pe antong, laho ma hita maningkir tangga ni jabu ni pamodanta. Amangboru. Gabe. Sogot dung borhat hami sian tonga ni jabu nami, maradi hami di Simpangopat, di Tugu Salak an. Godang do hape angka barita na so pas di tinggal, na sogot didok tu hami, wah, Raja Sigalingging, pamoromuna i partangga borok i. Harus tahu ko, alai dung sahat ahu di tungka abu di paranggian on, hubereng tangga ni jabumuna, partangga ganjil do hape hamu. Pomparan ni raja jala pahompu na badia, tung las rohangku. Di las ni roha nami, raja nami, adong do diboan inanta soripada sipanganon so sadia maradophon hamuna saluhutna, raja ni amangboru nami. Dalan nami mangido pasupasu na sian Tuhan i, i ma marisihon lomak sipaidohot, asa lohot ma parlabaan, lohot ma parsaulian di tongatonga ni angka keluargamuna. Suang songon i adong do sipanganon so sadia, indahan na las marisihon dengke na ganjang, dengke na mokmok, dengke so sadia. Raja ni amangboru, asa tu dolok ma hamuna dapotan adat na tio, tu toruan ma hamuna dapotan ampa panggalan lomak. Molo tung songon i pe, raja ni amangboru, sipanganon so sadia na boi tarpatupa hami, anggo na so gok ra hirim do ra rohamuna mamboan angka sipanganon na tabo, sipanganon na godang, hami hulahulamuna. Alai ala musim suaru dope di sian batu na, amangboru, ganjang ma i tingki ate, amangboru. Ya, pos roha nami. Ganjang ma i tingki, alana hita on didok natuatua, sidua bulu sibaen horas, sidua partuturan sibaen horas. Asa horas hita tu anak na hita on. Raja ni amangboru. Angkana denggan i ma tapariahi tu anak na hita on. Asa dapot pe didok natuatua, asa bagot na marhalto ma diagat di robean. Horas ma hami saluhutna hulahulamuna pasahathon. Tu hipasna ma hamuna saluhutna, raja ni amangboru nami, na mamparsaulihon. Mangido pangidoan hami, raja ni amangboru. Atik adong na lobi hurang pangkataion nami, manang na hurang malo, manang na tarmaluhu hami martunggu di ruhut ni angka paradaton na pinungka ni ompunta Simanjuntak. Amangboru, di hurang na i, dalan tamangido pasupasu ni Tuhanta Debata, angka na denggan i ma ate, amangboru, tapariahi tu angka na mangido. Alai pos do roha nami, raja ni amangboru, bereng muse bulan on. Ba, bulan on tu di nai hami maradi. Asa sikop-sikop tabaen ate. Maradi di Simpang Sirangkaso, maradi di Tugu Salak, maradi di Sikas, di Simpang Sigalapa. Didok tulang anak, amangboru, tolu hari nai hita maradi da. Naeng ma pikir ninna. Pos do roha. Raja ni hulahula. Jolma na bisuk jala pahompu na pande do, raja ni amangboru nami. Jadi amangboru, ba, molo tung pe pitu hundulan do hami annon, songon dia ni di rohamuna, sai na tonggi tu hami dalan, las do roha nami, amangboru. Songon i ma hata nami, mardongan mauliate. Mauliate ma raja nami. Raja nami di holong halai. Sai anggiat ma tutu martinangi Amanta na martua Debata manjangkon nang badan nang tondi nami. Sahat i tu hami pargellengonmuna. Di las ni roha nami, di na pinasahatmuna. Nunga tung balga ala taruli do hami ganup di na marsaulihon na pinasahatmuna. Di siala ni i martangiang do tongtong hami tu Amanta na martua Debata di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, asa pekpek saur matua ma hamu. Asa tung adong di angka pangalualuan nami pangalualuan pasupasu. Raja nami, didok roha nami, jolo marborngin ma jo, ai sihol dope roha ni parumaen nami borumuna. Alai dipangido raja i, ingkon mulak do raja i, manungkun ma jo hami tu hamuna, tulang. Sada do dalan sidalananmuna annon, tulang. Ndang ra dua. Ulang didok hamu dua. Sada do. Tangkas do. Sada do dalan, amangboru. I ma. Di siala ni i sada do hubaen hami saluhutna. Songon dia pe, tulang. Jadi songon i ma ate. Songon i do berarti boru on. Ingkon elek do iba tu boru niba. Gabe, amangboru. Jadi mauli pe songon i, tulang. Di angka soara nami tu hamuna, tarlumobi di angka na manggarar di angka adat. Terus terang, tulang, sai holsoan do hami, apalagi masa udan nuaeng. Sandok molo hami mandokkon, molo tung pe dibereng hamuna nangkaningan tabalum lagi on, inang, ai sian parboniaga i dope i huutang-utang hami, asa adong podoman ni borumuna i tu paroban. Paroban nami. Di siala ni i tulang, molo tung balga suara nami tu manang na lalu, somba, marsomba hami tulang. Gabe, Amang Boru. Unang gabe pangkurangi di holongna. Songon i ma suara nami, mardongan mauliate. Rohanami, ala nunga marasungkulan ulaonmuna, manang na ulaonta i ma tu raja ni hulahula i Sigalingging. Jadi, tulang, mangido sangap ma hami tu hamuna sian parhobasmuna. Molo tung adong angka kesilapan di hami, hami parjolo mangido maaf tu hamuna. Songon i ma sahatsahatnami, mardongan mauliate. Mauliate ma. Ro ma hami laho manomba-nomba dohot mangaliati asa di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik. Dilalahon hami do di angka lojamuna, di na padimun-dimun di angka ulaon i. Di siala ni i, holongmuna i, naeng ro hami maniuk-niuk hamuna saluhutna raja ni parhobas nami. Parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Raja ni parhobas nami. Asa baen damang gondang na parmusik. Songon i ma di hamuna. Di angka aek sitio-tio tu hamuna raja ni parjamita. Molo tung hurang Tuhan na malehon pasu-pasu di hita, tarlumobi di hamuna raja ni parhobas nami. Songon i ma suara nami. Asa tingki ma na tinopa tadihotangkon, otik so sadia pe na boi tarpatupa hami songon aek na tio tu hamuna raja ni parhobas nami. Mamasu ma Amanta na martua Debata, tung godang ma pinasuna. Songon i ma suara nami, marga mauliate. Oke, nga puas. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna raja ni parhobas nami. Didok roha nami, asa rap manigati hita di na binoan ni hulahulanta di tonga ni bagas nami. I ma suara nami, raja nami, tu hamuna, raja ni parhobas nami. Di hamuna parmusik nami. Hami rap dohot raja ni parhobas nami. Tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang sitio-tio, dapothon do hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma. Horas. Oke. Molo litok aek di toruan i, tingki ro ma tu julu, unang mulak marimbulu angka na tinutungan i. Molo pe tararsak rohami di na so pamotoanki, Husiphon ma tu rohangki, rade do ahu paulihon i. Ai ho do naung gabe donganki, nuaeng marsogot haduan di sada solu i. Holan rap pala marimpa hasurungan, taruli pasu-pasu.